lagèe kah. Awak Pidie rata-rata lagèe kah memang, mu-PKI mandum. Oh, hai bang. Oh, bèk. Bèk PKPKI awak Pidie kah, hai Mera. Ka kheun, ka kheun keu gob. Kon ka lheueh droe ilèe, ka lheueh inong-inong droe ilèe sigohlom ka kheun keu gob. Kiban hi inong keuh? Ha? Kiban hi inong keuh? Kèe dijok pèng dipeupah meunyoe inong lagèe kah jilamé beuyeu keu kèe meuram basèe kan? Kuikau mata kawé lampung, lampung keudeh keumpun ié kujok lam laôt. Nyoe label-label lagèe inong kah hi wajah. Di luwa kusimak kah hai aneuk bajeueng meuran asèe gohlom. Di luwa. Hana kutamong, memang sengaja hana peureulèe kujak tamong. Ka buké peue bak nyoe bangai idiot ortodok lagèe kah bu. Ha? Ujong donya tinggai sinoe. Awak nyang muprang gohlom teuntèe lewat suaka politik. Nyan nyang muprang. Nyoe hana carông ulèe bèk moyang-moyang. Nyoe peugah droe, yue woe luwa. Peue luwa Aceh, dalam Aceh peugah preman bangai. Peugah preman hai meuran asèe luwa nanggroe, sinoe kon dalam nanggroe. Malèe mama, malèe ayah-ayah. Kajak u laweueng, meunyoe meutuleueng kreh keuh hai meuran asèe sarok mata, kadang meunyoe kajak u laweueng timang aneuk mata nyan na. Dan timang kadang aneuk mata sarok nyan na. Aneuk bajeueng pajoh, pajoh pèng aneuk yatim piatu. Jeulaih bui. Kah nyang teubeutôi jih cuak haram jadah, cuak, cuak kah. Tamong dah ni lagi tamong pi. Kah cuak Dewantara. Ngon Sileman, ulèe pulo, ureueng-ureueng meusawa. Meusawa ureueng meuran pasé, hana payah ka balek-balek fakta, ka balek-balek haba. Kedustaan kah hai binatang, hai bijèh bajeueng keuloh jai that-that. Beutôi lagèe ureueng tuha peugah, ureueng sarok mata, gaki pincang, gusi itam, nyan cukup paléh. Neupatéh mangat lôn peugah. Meunyoe na cit nyang gèt-gèt, meunyoe nyang gèt-gèt that. Tapi le keu paléh. Nyang peugah video lé kon jungké idong lé, peugléh idong lé, dekat goi-goi lé bacut. Nyang peugah teuk video lé. Bèk peugah video lé, na jép kupi gok saboh geulah inan duek meujeuem-jeuem. Peugah droe preman. Hah? Sigoe-goe peugöt, ikeue-ikeue rumoh, lana rumoh, peutri bak masyarakat Aceh, inong keuluwarga. Na meunyoe droe teuh pahlawan, meunyoe droe teuh ureueng bri turi bri thèe jiteupeue lé bansa Aceh. Na jeulaih, peugöt video lé peuturi droe, peuturi inong keuh. Pat gampông keuh hasé? Bak eumpung bui tinggai keuh, bèk ka peusa laweueng bak kèe idéh. Laweueng ayeue that laweueng idéh. Rumoh seumpit lagèe kah peugah. Memang nyoe, jai that ureueng laweueng idéh. Lagèe kah, awak Pidie rata-rata lagèe kah memang, mu-PKI mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe video nyoe lôn peugah khusus keu Imran Pasé. Nyang nan akun TikTok jih Imran Pasé. Peue hak kah ka kheun keu awak Pidie PKI mandum? Peue urusan? Peue kureueng seunang kah keu awak Pidie? Ka kheun awak Pidie PKI. Kah meunyoe kureueng seunang keu awak Pidie? Bèk ngon awak Pidie mandum, ngon lôn mantong ka meulhö sidroe tem. Bèk ka pakat ma-ma yah-yah keuh, sidroe mantong ka jak. 5 minèt seuleusai kah. Ié boh asèe Imran ceulaka. Aneuk bajeueng kah, lam pruet ma keuh kon kah ka bajeueng. Lagèe kah, awak Pidie rata-rata lagèe kah memang, mu-PKI mandum. Ya, nan deungoe ureueng droeneuh, su si Imran. Imran Pasé. Mutôb su langèt ni. Nyan sama li teumé peungeuh aneuk yatim mantong, maka jih su lagèe nyan. Oh, nu ureueng droeneuh han sakét até neuh lagèe nyan kheun. Nyan cit neugilo-gilo sigoe bak muka meunyoe na beue nu ureueng droeneuh. Nyan ban neupeuleueh tutoe. Haram jadah dah nah. Lagèe kah, awak Pidie rata-rata lagèe kah memang, mu-PKI mandum. Oke, warga TikTok pat droeneuh mantong. Nyan, ka lheueh neukalon ayo, ka lheueh neudeungoe kata-kata dari salah sidroe pengguna TikTok. Nyan, jeuet takheun adalah ureueng-ureueng nyang ka le follower bak TikTok. Nyan keuh contoh-contoh pengguna TikTok nyang hana bijaksana, nyang mantong ba-ba sara, kan? Mantong bangai lah dalam geupakèk media. Nyan bèk neucontoh-contoh sagai. Walau namun geupeugah gobnyan geubela ulama, gobnyan geubela po nyoe, geubela po jéh, ya kan? Nyan hana jeuet neucontoh sagai nyan. Nyan bijéh-bijéh peupakè ureueng. Nyan bijéh-bijéh mita gift bak peupakè-pakè ureueng. Nyan bijéh hana göt. Beuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, rakan-rakan, nyoe Imran Pasè ka geulakèe meu'ah deungon ka geukheun ureueng Pidie PKI mandum. Padahai masalah geuhnyan ngon sidroe ureueng sagai, tapi ka geupeusamak mandum. Tapi geuhnyan ka geulakèe meu'ah. Cuman peusan lôn keu Bang Imran Pasè, adak jeuet singoh-ngoh untuk neutanggapi video-video gob beugöt-göt. Nah, bèk saling menghujat. Tanyoe Aceh saban, peue Pidie, Timu, Barat, Selatan, saban saboh Aceh. Nah, bèk lé menghina sama-sama Aceh. Jinoe neupeugöt video adak jeuet bu menghibur ureueng mantong, bèk sampai teupèh ureueng. Nah, hana göt meunan. Tanyoe sama-sama Aceh. Jadi, keu Bang Imran adak jeuet nyoe beujeuet keu ubat. Nah, bèk neupike lé droeneuh, galak-galak droeneuh ka neukheun keusimpulan, neukheun hana respek ureueng keu meunan. Nah. Na nyang tanggapi. Nah, singoh-ngoh bèk lé meunan. Jadi, ka ata nyang ka, ka keuh inoe neukoreksi droeneuh beugöt. Nah, meunyoe hana neudeungoe peue nyang kupeugah, meunyoe mantong neupeusakét até ureueng laén, nyoe keunong. Nyoe aweuek, meunyoe keunong aweuek jeuet keu leutông. Nyang keu meunan mantong, Bang Imran. Salam. Assalamualaikum warahmatullah.